Halo sobat-sobatku semua, assalamualaikum, salam sehat selalu. Kali ini Hobi Pak Kit Channel akan memberikan ilustrasi ya, inspirasi tentang velg, aneka velg untuk Starlet. Semua ini dokumen dari Starlet-Starlet saya yang sebelumnya dan yang masih sekarang ada ya. Oke, untuk ide-ide aja, mungkin ada tambahan atau saran-saran, silakan ditulis di kolom komentar. Oke, untuk syarat yang sekarang ada ini, saya dapat seperti ini ya. Ini velgnya velg Toyota Soluna. Sebenarnya bagus juga ya, pas ring 14 ya. Sama-sama Toyota, jadi bagus juga ya. Oke, ini saya coba. Ini yang pakai velg kaleng ring 13 ya. Wheelstopnya Toyota. Kalau nggak salah punya Kijang. Bagus juga. Warnanya aslinya memang silver. Masuk pas juga dengan bodinya warna silver juga. Toyota. Ini velg kalengnya ring 13 seperti ini ya. Bagusnya Ayla juga bisa. Ini masih bagus. Belum ada propos, ini masih cat aslinya. Tinggal ngasih build up-nya ini. Pas banget ya. Pakai yang ini juga bisa, tapi sayang ini aslinya Starlet lebih mahal ya. Ini bisa karena pinggirnya cocok gitu. Hasilnya seperti itu, bagus juga kelihatan OEM looknya juga, cuman selera ya, selera. Yang ini pakai velg Baleno ya, ring 14. Warnanya silver standar ya, Suzuki. Bagus juga sebenarnya, masuk juga. Semuanya tergantung kesenangan ya. Ini kalau pakai velg OM-nya ya, velg kalengnya Starlet kotaknya seperti ini ya. Pas banget kalau suka OM look. Dan dari fender memang masuk sedikit ya, untuk kenyamanan berkendara ini yang paling nyaman, setirnya jadi ikut ringan ya. Tergantung profil banyak juga. Kalau ini ring 13 profilnya 155-80 ya, jadi ini 80 nya ini, 155 nya ini lebarnya, jadi masih empuk buat segala medan, masih oke ya. Bagus banget ya. Pas silvernya juga pas dengan warna mobilnya. Mau dilihat dari mana pun tetap enak dilihat ya. Starlet putih saya yang masih sekarang masih ada ya untuk harian. Saya pasang velg Honda ya, kalau nggak salah Honda Accord ya, kalau nggak salah Accord, kayaknya Accord nih. Ring 14 ya, warnanya aslinya silver tapi saya samakan dengan bodinya ya, saya cat putih. Center dotnya sengaja saya lepas karena ada logonya Honda. Sebelumnya saya pernah dapat Starlet warna abu-abu kinclong ya. Ini waktu saya dapat velgnya seperti ini ya, bagus banget kromnya, celong juga ring 15, bannya masih tebal,
ini pelek bannya aja sekitar 4 jutaan ya. Jadi tambahan ganteng ya, ini obat yang ganteng ya. Ini kalau untuk penampilan memang gaul, tapi kalau untuk kenyamanan ya agak keras sedikit ya. Tapi memang cakep sekali. Kemudian saya ganti dengan velg OM ya. Velg OM dipadukan dengan warna mobil apapun tetap enak dilihat ya. Ini juga pernah. Nah, ini ada juga abu-abu juga ya. Velgnya Agya Ring 14. Ini mobilnya beda ya, sama-sama abu-abu tapi beda. Ini juga ganteng nih. Masuk. Yang ini pernah ya, stylet kotak warna putih. Saya dapatnya udah dapat velgnya Etios Falco ring 15 ya, tapi terlalu besar, makanya saya ganti velg OM juga. Banyak sekali OM-nya. Saya dapat velgnya Chevrolet ya, salut kotak merah. Ini tak coba velg kaleng, ini tak coba juga velg jazz ring 14. Ini ring 13 kaleng warnanya emas seperti ini ya. Kemudian ini ring 15, terlalu besar ya. Tapi ya cuma nyoba, akhirnya yang paling pas ya OM-nya juga ganteng tenan. Oke, yang ini kapsul ya sekarang. Bang starter mas. Peleknya ya, pelek krom ya. Ini pelek OM juga beda dengan yang tadi ya. Ini OM juga nih, merahnya beda. Lalu ini merah juga kapsul pelek Toyota. Ganteng juga ya, pas masuk, nggak usah dirubah-rubah ini. Ini yang tadi ya, pelek OM. Bahannya enak kalau OM, ringan, ganteng juga penampilan, sempat serba OM ya. Yang ini standar kapsul model lain ya, merah. Dapatnya velg Mitsubishi ya, mungkin Lancer nih. Cakep juga masuk, nggak perlu diganti. Oke. Kemudian yang silver ini velgnya Honda ya, ring 14 masuk. Yang merah ini beda juga, ini velgnya NK ya, tapi nggak ada, ini modif ya, velg custom ya, tapi cakep ya, ini sampai 5 biji sehingga ban cadangan ada. Kemudian turbo lock ini velg Honda juga, kalau nggak salah Honda Vario ring 14 ya, cakep, nggak usah diganti-ganti. Oke, semoga bisa untuk inspirasi untuk para pecinta starlet. Bila ada kekurangan kesalahan, minta maaf yang sebesarnya. Yang belum subscribe, tolong subscribe dulu buat channel yang lebih bagus lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.